patou même fait bruit, bouche aussi fait bruit. Hein? Tu dis quoi? Le patou même fait bruit, bouche aussi fait bruit. Est-ce que ce qu'on entend là est vrai? Ici, chaque jour qu'on dort se réveille, il y a les nouveaux dossiers. Comment ça? Point d'interrogation. Ah, s'ils sont en train de te mourir, faut pas te faire bruit. Ah bon? Ah oui? Ah oui? Monsieur le procureur, Oui. nous on a compris, oh. Mais il dit, nous qui vivons dans les maisons en baraque là, on fait comment? Comment ça? Point d'interrogation. Tu es dans la maison en baraque, ils sont en train de te baiser même là. Ton patou même parle. Hein? Patou même là, ça parle anglais, ça parle guéré. Tiens ton ordinateur là. Femme. Le patou même quand ton gars est dessus, même patou là même parle Yakuba, ça parle baoulé. Ferme-moi. Hein? Là-haut. Donc ça veut dire si ton patou est en train de parler baoulé aussi là, ils vont couper convocation pour venir te donner et puis tu vas aller payer amende de 1 million. C'est quoi? Ça cuit. Ah? Ah, monsieur le procureur, nous on est dans les maisons en baraque, maison en bâche là. Nous on fait comment? Ah les filles, pardonnez, vous que votre patou parle beaucoup anglais là, pardonnez, venez serrer vos patous en même temps. Tout est gâté. Pourquoi? Parce que le procureur dit, celui que son patou parle anglais, maintenant parle espagnol là, en convocation pour venir te donner, tu as payé amende de 1 million, parce que tu déranges ton voisin. Folie a pris pays là. Si ton gars est en train de te m'appeler, il est en train de taper dans ton patou, et puis tu fais bruit, ah! Ton voisin attend ça, il s'en couper convocation pour venir te donner là. Oui. On te met en prison. Et puis tu payes il y a mes blessés. Alors. Et puis tu payes 1 million, c'est-à-dire c'est amende. Donc pardonnez, vous que votre patou parle beaucoup, là. Venez payer médicaments chez moi à mettre en poussière. Je suis d'accord. C'est pour nous défendre. Ok. Yedio, les filles, est-ce que vous pouvez laisser votre meilleur ami avec votre gars dans une chambre Comment ça? pendant 1 jour seulement? Moi, je suis pas d'accord avec ça. Est-ce que tu es capable, tu as confiance dans ta meilleure amie? Moi, je suis pas d'accord avec ça. C'est quoi le cocotier? C'est quoi le cocotier? C'est ce que ta meilleure amie va rien faire. Laissez-vous dans les commentaires et voir quelque chose.